Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg zoo mloog thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es los peb mus mloog zaj dab neeg no ua ke lauj hnub lauj hmo kom tsis txhob ntev ntev. Nyob rau hauv ib lub zos ces kuj tseem muaj ib niam txiv nplog ntawd, nws ces nkawd kuj yug tau ib co twm ntawd coob coob kawg nkaus li. Ces nkawd kuj tseem muaj ib lub vaj twm nyob rau nram nkawd qab tsev no na. Ces muaj ib hmo ua cas ib niam txiv nplog ntawd nkawd pw ces ua cas tus txiv hnov hais tias zoo nkaus li nws cov twm mas khiav tswb nrom nrib nreeb xwb, khiav ncig lub vaj twm ntawd thiab tshuab zoo nkaus plij plej plij plej zoo nkaus pheej sib caum rau ub rau no ces tus txiv nplog ntawd, tus tswv twm ntawd nws thiaj tau hais tias kom nws tus poj niam sawv ua nws luag nkawd mus saib nws lub vaj twm seb yog ua cas no. Thaum lub sij hawm ntawd nws tus poj niam pheej tseem ua qeeb qeeb ces nws thiaj li txhawj nws cov twm ces nws maj nrawm nroos thiab nqa kiag nws rab phom ces nws thiaj nqis kiag los mus saib nws lub vaj twm ua ntej lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws tsaus tsaus ntuj tsis muaj teeb thiab ces nws pua kiag ib tes tsau ces nws thiaj taws kiag tes tsau ntawd mus kiag rau tom nws lub vaj twm lawm na. Thaum nws mus txog tom nws lub vaj cas twm mas khiav sib caum ncua qees ho cov niag twm ntawd twb muab lub vaj twm ntawd tsoo mas ua nws cov niag vaj ntawd twb puas tas ces sib tw tawm khiav lawm. Thaum lub sij hawm ntawd nws mam saib nws cov twm na cas nws tawm khiav tag lawm lauj, ces tshuav ib tug ua cas ho tsis tawm, ib tug twm ho cia li pw ntawd zoo nkaus dab tsi muab nws tom ces zoo nkaus tus twm ntawd cia li pw ntawd da da ntawd tuam tuam tes tuam taw lawm xwb. Thaum ntawd ces tus yawg nplog nws kuj mam nkag mus ze ze mus saib nws tus twm hais tias yog ua cas. Thaum ntawd nws kuj saib saib tus twm ntawd kuj tsis muaj dab tsi tom, saib tej caj pas tej xwb qwb los kuj tsis ua li cas, tab sis saib kiag ntawm lub qhov ncauj mas zoo nkaus muaj plaub lub qhov kaus mas zoo nkaus los tom es lub qhov ncauj ntawd los npuav lub qhov ncauj ntawd ua zoo li ua kom lub qhov ncauj ntawd, lub qhov ncauj twm ntawd na kom nws tsis txhob ua pa tau na, es kom nws cia li tuag ntawd li nkaus muaj ib tug dab tsi los ib tug tsiaj dab tsi na yom, es los muab lub qhov ncauj ntawd tom npuav kom tus tsiaj ntawd, kom tus twm ntawd ua tsis tau pa cia li tuag xwb na. Ces thaum ntawd nws pom plaub lub qhov kaus nyob ntawd lauj, ces nws kuj ntshai thiab ua cas nws ntsia kiag saum nws taub hau na muaj ob nkawg qhov muag mas liab ploog xwb, ces nws thiaj li tua ib phom nrov paj rau ob nkawg qhov muag ntawd ces nkawg qhov muag ntawd cia li pawv kiag lawm. Ces thaum ntawd ces zoo nkaus li tej kab ntawd mas quaj zawm zaws xwb ho nkaus txias txias siab tsis tau luag ces nws thiaj tseem khiav kiag los pem tsev. Thaum nws los txog pem tsev ces nws thiaj tau tsa kiag nws ob tug tub kom nws ob tug tub ntawd nrog nws pem saib nws tus twm dab tsi muab nws tus twm ntawd tom tuag lawm. Lub sij hawm ntawd ces nws kuj tsa kiag nws ob tug tub sawv los, nws ob tug tub kuj yog ob tug tub es laus tawv muaj hnub nyoog 30 tawm xyoo lawm thiab. Thaum ntawd ces nws ob tug tub kuj nqa kiag ob rab phom ces thiaj tau nrog tus yawg nplog los yog tus tswv twm ntawd na nqis los mus saib lawv tus twm na ua cas cov twm mas zoo nkaus cov twm twb muab vaj tsoo tag nyias dhia nyias khiav tas zoo nkaus ntshai dab tsi ntshai tsov los xyov ntshai hma. Thaum ntawd ces tsuas pom tus twm es lawv tus twm tuag ntawd lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv cov txiv tub mam sib pab nrhiav seb puas muaj hneev taw tsov los yog hneev taw hma es yog tus tsiaj dab tsi los tom lawv tus twm ntawd na ces mam sib pab nrhiav. Thaum lub sij hawm lawv nrhiav tas ncig tas mas yeej tsis muaj dab tsi, yeej tsis muaj ib yam hneev taw dab tsi li na. Tsuas pom hneev taw twm xwb, yeej tsis muaj hneev taw tsov los yog hneev taw hma ces kuj tseem ua rau lawv tseem los zaum sib tham hais tias yog tus tsiaj dab tsi tom lawv tus twm ua cas ho tom tau txawv ua luaj. Lub sij hawm ntawd ces mam hnov ib lub ob lub suab tsov nqov puag tim lawv qab zog tuaj, ces ua rau ob tug tub chim ces ob tug tub tua khuj lub suab tsov ntawd ob phom nrov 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 paj rau saum ntuj. Thaum ntawd ces thiaj ua rau cov neeg nyob ntawm lub zos ib thaj tsam ntawd zej zog ntawd hnov hais tias yog muaj tus xwm txheej dab tsi ces ho tua ob phom peb phom no ces lawv thiaj tau sib pab sawv tuaj saib ntawm lawv lub vaj twm nyob tuaj saib tus twm tuag ntawd na. Thaum ntawd ces lawv tuaj saib ces zej zog tuaj saib ces kuj sawv daws saib tab sis kuj tsis muaj hneev taw dab tsi li, cas yog ib qho xwm txheej mas txawv tshaj plaws. Thaum ntawd ces thiaj tau muab tus twm ntawd, tus twm ntawd yog ib tug twm loj loj kawg nkaus ces thiaj muab li hlais muab nws tua faib cov zej zog ntawd ib leeg ib qho nqaij coj mus rau sib faib noj lawm. Ho nyob li ntawm tus yawg nplog ntawd cov twm ces nws kuj tseem xav hais tias tej zaum khiav mus lawm xwb, ib pliag tsaus ntuj nyaj tej zaum yuav los. Tab sis mas ua cas ib pliag tsaus ntuj los nws cov twm yeej tsis los li na. Ces tseem xav tias tsis los nyaj tag kis yuav los, tos tag kis los yeej tsis los li, tag kis nag kis los yeej tsis los li. Ces kuj ua rau tus yawg nplog ntawd nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, ces nws thiaj tau kom nws ob tug tub mus nrhiav, lawv sib faib mus nrhiav nws cov twm seb nws cov twm khiav mus rau twg tas lawm. Lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj sib faib nrhiav na, hais tias nkawd ib kwv tij ces kom mus nrhiav rau sab deb zog sab kwj ha ntawd rau puag sab tid. Ho nyob li ntawm nws txiv no ces nws txiv yuav mus nrhiav rau ntawm lawv lub zos zej zog ntawd seb lawv pab twm puas mus xyaw lwm pab no na. Tag kis ntawd ces nkawd ib kwv tij kuj sawv ntxov ntxov los npaj noj tshais tag ces nkawd kuj muab nkawd ob rab phom coj los so, so yuav nqa tuaj ua luag tuaj mus nrhiav lawv txiv cov twm nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd. Thaum lub sij hawm ib kwv tij mus txog tom lub hav zoov ntawd ces zoo nkaus nkawd pom ob tug neeg, ob tug neeg nkaus ob tug neeg Hmoob, ob tug Hmoob es cas ho tuaj dab tsi ntawm lub hav zoov ntawd. Ces nkawd txawm xav tias, Ub, cas ho peb lub zos no twb tsis muaj Hmoob na, ua cas lam muaj Hmoob ne, tej zaum ntshe yog tub sab tub nyiag twm ntag lauj no ces nkawd ib kwv tij txawm khiav ceev ceev rau ob tug Hmoob ntawd, ua cas ob tug Hmoob ntawd khiav ceev ceev ploj rau nram lub kwj ha txias txias ntawd. Ces ua cas nkawd caum tsaug mus txog ntua ntawm lub kwj ha ntawd ntab plaws lub kwj ha ntawd rau saum, cas txog kiag qhov tiaj cas ho tsis pom ob tug Hmoob ntawd lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces nkawd mam tias, Au, cas ob tug Hmoob ntawd ceev luaj, nkawd sim saib seb hneev taw mus rau twg lawm. Ces nkawd saib hneev taw los cas yeej tsis muaj hneev taw, yeej tsis pom hneev taw rau qhov twg na. Ces nkawd txawm xav tias, Ua cas yuav mus ceev luaj thiab? Thiab thaum nkawd nrhiav tsis pom hneev taw ces zoo nkaus tej ntawd mas xiam to xwb ces nkawd thiaj txawm hais tias, Cas twb tsis yog ib leeg pom, twb yog nkawd ob leeg pom, nkawd thiaj caum los cas los txog no ho tsis pom lawm no ces nkawd txawm muaj ntsis txias siab thiab txawm zoo li muaj ntsis ntshai no na. Thaum ntawd ces nkawd txawm xam kiag rau saum ntsis ntoo, ntsia kiag rau saum ib tsob ntoo loj loj saum ces cas tsaus nti cas muaj ob nkawg qhov muag mas liab ploog xwb, ces ntsia ntsoov nkawd xwb lauj. Ces ua rau nkawd cia li ntsia zoo nkaus lub ntiaj teb no tsaus ntais lawm ces nkawd cia li zoo nkaus cia li tuag ib tsig pw rau ntawd. Ua cas ib pliag na has lub hnub twb yuav poob nkaus twb yuav tsaus ntuj lawm ua cas nkawd mam hnov nkawd mam tsim los na has cas thaj chaw ntawd mas me kab me noog mas quaj txias to txias zias xwb ces nkawd mam hnov los nkawd mam tsim los. Ces nkawd mam saib na has nkawd tej tes taw mas ua cas txias li txias txias to xwb ces thaum lub sij hawm ntawd nkawd sawv los ces zoo nkaus nkawd feeb meej lawm ces nkawd kuj mam li rov qab los tsev. Thaum lub sij hawm nkawd los txog pem tsev ces nkawd txiv kuj tias nkawd mus nrhiav puas pom twm es cas nkawd yuav los lig tsaus ntuj ua luaj. Ces nkawd kuj txawm tau qhia nkawd txiv tias nkawd mus ntsib tej xwm txheej zoo li ntawd rau nkawd txiv tag ces nkawd txiv kuj txawm hais tias, Tej zaum tsis ua li cas es koj niam thiab nyab lawv twb npaj tau hmo lawm, neb los mus da dej tsuag tsuag los noj hmo tag kis peb mam rov qab mus nrhiav dua. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus txiv twm ntawd, tus tswv twm ntawd nws saib nws ob tug tub nqis kiag mus, nqis hauv lawj ces nws saum lawj ntsia, ntsia nws ob tug tub nqis mus da dej hauv no na. Tab sis ua cas nws ntsia nws ob tug tub mas ua cas ob tug tub ntawd mas ib leeg mas muaj ib tug ko tw mas zoo nkaus tus ko tw tsov mas fiav yeem rau av xwb, ces txawm mus ntawd rau tom ntug dej mus da dej lawm ces ua rau tus txiv ntawd mas ntshai kawg. Tab sis tus txiv nplog ntawd, tus tswv twm ntawd kuj tseem xav tias tej zaum ntshe yog tsaus ntuj lawm nws tsis zoo saib, ntshe tej zaum saib tau li ntawd xwb. Tab sis thaum nws ob tug tub ntawd nws da dej tag ces lawv kuj rov qab los hauv tsev. Ces nws ob tug poj niam, tus tub ntawd ob tug poj niam thiab lawv kuj rau tau mov ces kuj ob tug tub los noj mov ces lawv kuj los zaum noj mov ua ke. Ces thaum ntawd lawv zaum noj mov ua ke no ces lawv ho tsis zaum tog vim tias nplog mas lawv yeej zaum es quav tes quav taw zaum li ntawd noj mov xwb. Lub sij hawm ntawd nws mam rov qab ntsia nws ob tug tub es ntom pob tw zoo zoo na has cas yeej muaj ob tug es, ob tug tw yeej tuaj ob tug tw es txaij zees zoo li ob tug tsov, ob tug tw tsov ntawd mas loj loj, loj li npab tej, loj li tib neeg sab caj npab ho daj rhuv ho sua zis ho av xwb lauj. Thaum ntawd ua rau leej txiv pom mas ntshai kawg nkaus li ces thaum lawv noj mov tas ces nws thiaj ntxhi rau nws tus poj niam tias kom nws tus poj niam lawv es nyob twj ywm tsev ces nws kuj qhia rau nws tus poj niam tag ces ua rau nws tus poj niam lawv kuj ntshai tshaj plaws li ces nws hais tias nws yuav mus tim ntug zos tias nws yuav mus saib seb leej twg txawj saib nws yuav pem noog ua cas ho muaj tej xwm txheej li ntawd kom tus poj niam nyob twj ywm hauv tsev no na. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces nws poj niam nplog ntawd ntshai kawg nkaus li ces nyob twj ywm hauv tsev tsis tawm dab tsi li, tsis tawm mus qhov twg li, nyob twj ywm saum txaj xwb. Lub sij hawm ntawd ces tus txiv nplog los yog tus tswv twm ntawd nws thiaj tau tawm tuaj mus puag tim ntug zos. Tab sis nyob hauv lawv lub zos no mas yog ib lub zos mas nws kuj loj kawg li, muaj 100 tawm yim thiab. Thiab nws kuj muaj ib tug yawg nplog los laus nyob puag tim ntug zos no. Nws yog ib tug yawg nplog es nws thiab nws tus poj niam nkawd tsis muaj me nyuam ces ua rau nkawd nyob tau ntau ntau xyoo nws tus poj niam tau tuag ces tshuav nws ib leeg ces nws thiaj nyob ib leeg puag tim lub ntug zos tim no. Tus nplog ntawd mas nws kuj laus laus kawg nkaus li, plaub hau dawb paug, hwj txwv los dawb paug xwb, tab sis nws kuj ho txawj khawv koob me dog me dig me ntsis thiab ces ua rau tus tswv twm ntawd thiaj tau tuaj ntsib tus yawg nplog. Tus yawg nplog laus ntawd tuaj thov nws kom nws pab saib. Tau lub sij hawm ntawd ces tus tswv twm ntawd nws tuaj qhia tej xwm txheej tas los rau tus yawg nplog laus ntawd ces tus yawg nplog laus ntawd nws kuj tseem suav suav ntiv tes tag ces nws kuj ntsia mus rau saum ntuj ces nws hais tias, Au, me tub lauj, hmo no mas yog ib hmo phem heev thiab tawv heev. Hmo no mas koj sim saib saum lub ntuj saud mas, cov hnub qub saud mas khiav li ntawd los ua ib pawg ua ke, ua ib ntsauj ua ke li ntawd mas nws ncaj rau peb lub zos mas hmo no peb lub zos mas yeej kawg muaj tej xwm txheej tsis zoo tshwm sim rau hauv peb lub zos no xwb xwb mas thiaj tas lauj. Thiab tsis tas li ntawd koj tseem pom tej xwm txheej txawv txawv li koj hauv koj lub tsev mas, o, tsis tau na me nyuam na, tsis tau na. Koj yuav tsum tau caiv tiag tiag lauj, hmo no koj tsev neeg koj yuav tsum caiv peb hmo na. Yog hais tias koj tsis caiv no mas yeej kawg muaj xwm xwb xwb li lauj koj tsev neeg os. Thaum lub sij hawm tus nplog laus ntawd hais li ntawd rau tus tswv twm ces ua rau tus tswv twm mas nws haj yam ntshai, ces nws kuj tau thov tus yawg nplog laus tias puas yuav muaj ib lub tswv yim twg es yuav pab tau nws, thiab nws kuj thov kom tus yawg nplog laus ntawd kav tsij pab kom tau nws tsev neeg xwb, tus yawg nplog laus ntawd xav tau dab tsi los nws mam muab kom tau rau ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus yawg nplog laus kuj hais tias kom tsis txhob ntshai, nws mam ua kom kawg nws lub tswv yim. Lub sij hawm ntawd ces tus yawg nplog laus kuj muab kiag ib kauj xov paj coj los tshuab thiab los txheev ua khawv koob rau. Thaum nws tshuab khawv koob tag ces nws muab rau tus tswv twm ntawd kom coj mus cab ncig tus tswv twm ntawd lub tsev no na. Ces tus yawg nplog laus ntawd hais rau tus tswv twm tias, Koj cab, koj nqa cov xov paj no coj mus cab ncig koj lub tsev peb ncig na, peb lwm na, tab sis hmo no na, koj twb muaj tej xwm txheej koj tsis zoo lawm, koj tsis pub koj tej poj niam me nyuam tawm mus nraum zoov. Yog leej twg tawm mus ces yeej kawg muaj xwm xwb xwb no. Hmo no kuv qhia ntawm koj paub, vim hmo no yog ib hmo tawv thiab phem heev, ho cov niag sw dab sw tsov sw phem ntawd mas muaj zog heev li na, li yuav tawm los nrhiav noj nrhiav haus. Ces koj yuav tsum tau hais koj tej me tub me nyuam na, txog ces dim quas dim zis los tsum tau tso hauv tsev xwb, tsis pub tawm nraum zoov li. Ces thaum lub sij hawm ntawd ua rau tus yawg nplog tswv twm ntawd ntshai thiab ces ua rau nws los tsev ces nws tseem los cab ncig nws lub tsev peb lwm tiag lauj. Ces nws nqa rawv ib rab phom ces nws hais rau cov poj niam me nyuam tias, Hmo no leej twg tsis yeem tawm mus nraum zoov na, leej twg tseem tawm mus nraum zoov tsis mloog hais ces kuv muab rab phom no tua kom tuag mus li na, dim zis dim quav los tso rau tej pab taub no, tej toob no, tag kis mam coj mus pov tseg. Kuv hais nej lawm, yog nej tsis mloog kuv hais, leej twg tseem tawm mus nrad ces kuv tua kiag pov tseg xwb. Thaum lub yawg nplog los nws los hais ntawd rau nws cov poj niam me nyuam ces lawv ntshai ces lawv yeej npaj thoob npaj plho taub tib si mus tom txaj pw ces dim zis ces tso ntawd xwb. Ces tus yawg nplog ntawd mas nws ntshai ntshai ces nws yeej tsis kam pw ib hmos li no, nws nqa rawv nws rab phom mas nws nyob ntawm qhov cub mas kov kuj khuav kuj khuav rau ub rau no xwb. Tab sis cas ib pliag lawv pw pw txog ib tag hmo na cas nws tus yawg nplog ntawd hnov ib lub suab zoo li miv los xyov dab tsi nquav hawb pob tom nws tus tub txaj tuaj. Ces nws tseem npaj tus tsiaj dab tsi ho los hawb hawb pob tom kuv tus tub txaj tuaj no ces nws tseem nkag mus saib seb yog dab tsi. Ho yog nws maj mam nkag mus saib na ua cas yog nws tus tub mas yog ib tug tsov mas loj tsis loj, twb muab nws tus nyab lub caj pas tom nqus ntshav tag, nws tus nyab twb tuag tib pob ntawd lauj, ho tus tsov ntawd mas tab tom muab tus nyab nqus nqus ntshav ntag. Thaum ntawd ces tus yawg nplog los yog tus tswv twm ntawd pom li ntawd ces nws ntshai lauj, ces nws rau ntua nws rab phom tuaj ib phom nrov pag rau ces ua rau tus tsov ntawd cia li pawv ntais nrog lub suab phom ntawd ces tsis pom li ces nws mam saib nws tus nyab na, ua cas nws tus nyab twb tuag ho ntshav twb tas tib tug niag tuag ntxais tas ho ob lub qhov muag mas yeej tsis qi li. Thaum lub sij hawm ntawd nws saib npaum cas los nws tus nyab yeej tuag lawm tiag tiag, tab sis mas tib pliag ntshis ntawd xwb ces zoo nkaus ib tug dab tsi tam sim teb los npuas kiag nws lub caj pas los muab lub caj pas tom muab nws nqus ntshav kiag, ces ua rau nws tej tes taw ces tsis muaj zog li, ua rau nws tuag kiag ntawd lawm thiab lauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus niam nplog ntawd nws tseem pw hauv txaj ces nws pom tias ib tug tsov dhia los muab nws tus txiv nqus ntshav ntawd caj pas muab tom caj pas nqus ntshav ces nws ntshai ces nws xav tias, Ub, yuav tsum tau khiav xwb, yog tsis khiav ces yeej kawg tuag li. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus niam nplog thiaj tib tsaug taw rau sab phab ntsa, sab phab ntsa ntawd nrau dhuv, vim tias sab phab ntsa ntawd yog nruab xwb ces tus niam nplog thiaj khiav tau tawm lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces zej zog hnov nws tus txiv ntawd tua phom nrov ib suab ntawd ces zej zog yeej tawm tuaj saib zom zaws, es tawm tuaj coob coob kawg nkaus li, taws tsau zom zaws tawm tuaj saib ntawd na. Thaum ntawd ces mam pom tus niam nplog khiav tawm tuaj txog ces tus niam nplog ntawd tib tug Quaj li quaj ho quaj los quaj luag luag nkaus ntshai tas ruam tas plaub ntxhov npoov ho tiab twb tsis nco qab hnav ces lawv mam nug tus niam nplog tias yog ua cas. Thaum ntawd ces tus niam nplog ntawd nws ntshai rau ces nws yeej hais tsis tau ib lo lus rau cov zej zog ntawd li na. Thaum lub sij hawm ntawd ces cov zej zog lawv tuaj coob coob ces muaj ob peb tug txiv neej yawg mam nce mus saum tsev muaj qhov rooj tsoo ces nce rau saum lawj nce mus saib saum ua cas yim nplog ntawd twb tuag tas lauj. Tab sis lawv saib cov neeg tuag ntawd mas cov nplog tuag ntawd mas lawv yeej tuag tib yam nkaus li, zoo nkaus ib tug tsiaj dab tsi los ib tug tsov dab tsi mas muab tom caj dab mas muab nqus ntshav, muaj plaub lub qhov kaus nyob ntawm lawv caj dab mas muab cov neeg ntawd nqus ntshav mas ntshav twb tag mas tib co ntsej muag tej ntawd mas tes taw mas twb tsis muaj ntshav ib qho, tib co neeg mas zoo nkaus tuag ntxhais tas tsis muaj ib lub ntshav li ho yeej tsis qi muag li rua muag xwb. Thaum lub sij hawm ntawd mas ua rau zej zog mas ntshai kawg nkaus li. Lawv mam sib pab nrhiav ib ncaj tsam ntawd seb puas muaj hneev taw tsov los yeej tsis muaj li ces ua rau lawv ntshai kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm ntawd lawv kuj tuaj coob coob kawg nkaus li ces muaj ib tug tswv zos los yog ib tug thaub los muaj muaj nyiaj hauv lub zos ntawd lub npe hu tias Tub Dam, poj Tub Dam no ces nws yog tus tswv es muaj nyiaj tshaj plaws hauv lub zos ntawd na ces nws txawm hais tias kom zej zog tsis txhob ntshai, tej zaum tuaj li no mas tej zaum yog muaj tej niag ntsuj plig phem xyw phem cov niag dab tsov ntsuj plig dab tsov ntawd tej zaum yog los tom ntawd na. Tej zaum tias tsev neeg ntawd nws mus ua dab tsi txhaum tej niag ntsuj plig ntawd ntshe lawv los tom xwb, es kom tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai, kom zej zog ntawd yeej meem ua qhov zoo thiab nyias kav tsij saib xyuas nyias tus kheej thiab saib ntsoov nws tej poj niam me nyuam zoo zoo kom tsis txhob cia mus tom hav zoov ua dog dig. Ib tsam cov ntsuj plig phem cov ntsuj plig dab tsov ntawd rov qab los muab lawv tom dua na. Ces lub sij hawm ntawd los yog hmo ntawd ces yeej tsis muaj leej twg paub tias tsev neeg ntawd yog dab tsi los tom li cas tuaj tau txawv tshaj plaws zej zog tias yeej tsis muaj leej twg paub li na. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd hmo ntawd ces thaum lub sij hawm yuav kaj ntug ntawd na, ces tseem muaj ob tug kab taw teeb mas liab ploog mas ya rau pem tus poj Tub Dam ntawd lub tsev. Tus yawg Tub Dam tus yawg muaj muaj nyiaj ntawd ntawd lub tsev. Ces ya mus rau pem nws lub tsev ces nws cia li muab ntes ob tug kab ntawd coj rau nws lub hub ces nws cia muab ib daim khaub hlab liab liab coj los npog ces muab ib txoj hlua coj los pav rau saud lawm xwb. Hauv lub hub muab ob tug kab ntawd ntim rau hauv lawm. Ob tug kab ntawd mas ob tug kab zoo li ob tug kab taw teeb ntawd tus yawg Tub Dam ntawd muab ntim rau nws lub hub mas ob tug ntawd mas ob tug ntsuj plig tsov, ob tug dab tsov es yawg Tub Dam ntawd yog tus yug es nws txhob txwm tso mus nrhiav noj nrhiav haus kom muaj zog es kom nws thiaj li txib tau ob tug tsov ntawd mus ua hauj lwm rau tus yawg Tub Dam no. Tab sis txheej tas los ntawd mas yog tus yawg Tub Dam ntawd nws yog tus tsim no na. Tab sis mas yeej tsis muaj ib tug neeg twg paub li. Tab tom tus yawg Tub Dam ntawd tib leeg nws thiaj li paub ib leeg nyob hauv nws lub siab xwb. Tom qab ntawd ces tus yawg Tub Dam ntawd nws kuj muaj ib co phooj ywg tuaj nram qab teb tuaj ces tuaj saib tus yawg Tub Dam ntawd no. Ces tus yawg Tub Dam ntawd nws thiaj tseem tau muab dej muab cawv coj los tiam rau nws cov phooj ywg ntawd muab rau lawv coj los haus sib tham haus ua si. Thaum lub sij hawm tus yawg Tub Dam ntawd lawv tau haus dej haus cawv ces lawv haus tham lom zem tias haus ntau ces ua rau lawv qaug lawv tsis hnov los ces kuj muaj Tub Dam tus niam hluas ntawd hu Lab no. Lab no mas ho yog Tub Dam tus poj niam tus niam hluas ces nws yeej tuaj tu Tub Dam nkawd lub tsev txhua txhua hnub na, tuaj cheb vaj cheb tsev, txhuam vaj txhuam tsev, tu Tub Dam nkawd lub tsev rau Tub Dam na. Ces muaj ib hnub ces nws saib Tub Dam los qaug heev lawm ces nws kuj tseem xav tias ua cas nws tuaj tu vaj tu tsev txhua txhua hnub mas hauv nws tus txiv laus hoob txaj mas yeej tsis pub nws nkag mus tu li ne, yog ua li cas ces nws tseem xav paub ces nws tau nkag mus saib seb muaj dab tsi hauv, cas nws tus txiv laus ho tsis pub nws nkag mus hauv no na. Lub sij hawm ntawd ces nws thiaj nkag mus rau hauv nws tus txiv laus txaj na has, ua cas kuj muaj ib hoob nyob rau tod thiab. Ib hoob tod mas nws ho xov ntsaus phoov zoo zoo kawg nkaus li qhib tsis laib mus li. Lub sij hawm ntawd ces nws thiaj tawm qab tawm los saib nws cov txiv laus lawv twb qaug tas tsis muaj leej twg hnov pw zom zaws tag li lawm. Ces nws thiaj ua ib siab los muab rab roj mus nyom lub ntsaus phoov ntawd nkag rau tom hoob sab tod na. Thaum lub sij hawm Lab nkag mus txog rau tom hoob sab tod ces Lab tseem pom ib lub thaj nkaus thaj neeb loj loj txij nkaus Lab hauv siab na. Ces Lab kuj txawm txav mus ze ze na ces Lab kuj pom ib lub hub loj loj tseem loj dua lub tauj neeg txawb rau saud muaj ib daim khaub hlab liab pav zoo zoo kawg nkaus li. Ces ua rau Lab nws txawm nkag txav mus ze ze ces nws tseem hnov ob lub suab tsov nyooj nyooj thiab quaj quaj hauv ces ua rau Lab paub hais tias, o, Lab tus txiv laus no mas tsis yog neeg zoo thiab nws yug cov cov ntsuj plig tsov, cov dab tsov, cov sw dab tsov sawv ua rau Lab paub ces Lab tseem ntshai lawm ces Lab mas tib ntsia saum Lab taub hau cas muaj ib co pob txhais thiab cov taub hau neeg mas dai plaub tsib lub rau saum Lab taub hau lawm. Ces Lab maj mam ua twb zoo ntsia na kuj muaj ib lub taub hau ntawd ua cas nws ho dam ob tug kaum nyob tom xub ntiag, ob tug kaum nyiam tab meeg ntawd. Ces Lab mas ua twb zoo muab ntsia zoo zoo ces Lab mas paub tias lub taub hau ntawd yog Lab tus niam laus lub, vim tias Lab tus niam laus mas thaum nws yog hluas nkauj mas nws pem ntog mas nws ob tug kaum hnyiab los ces tej zaum Lab paub tias lub taub hau ntawd yog Lab tus niam laus lub. Tos li Lab tus niam laus ho pawv ntsiag to lawm no, vim yog Lab tus txiv laus muab Lab tus niam laus ntawd tua txi ob niag dab tsov no lawm es nws cov khawv koob thiaj leeg. Thaum ntawd ces Lab ntshai ces Lab dhia khiav los tsev lauj. Thaum Lab khiav los txog tom tsev ces Lab qhia ib puas tsav yam rau Lab niam, rau Lab niam tag ces rau Lab niam chim siab heev. Thaum lub sij hawm ntawd ces Lab niam thiaj hais rau Lab tias kom Lab kav tsij khiav xwb, yog tsis khiav ces kawg tuag xwb. Lub sij hawm ntawd Lab kuj kom nkawd Lab niam nkawd ob leeg khiav tab sis Lab niam kuj tsis kam khiav ces Lab niam pov rhees ib pob mov rau Lab ces Lab kuj tsis kam pais ces tib ncaws pias rau Lab kom Lab kav tsij pais xwb, yog tsis pais ces yuav tau tuag xwb, tsam yuav tuag, Lab tsam yuav tuag li cas los kav tsij tuag mus tuag hav zoov hav tsuag li cas los xij kom tsis txhob tuag rau niag tsov tom dab tub dam niag dab tsov lim hiam ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd Lab niam tias kom Lab kom khiav kom ceev tshaj plaws, khiav mus rau puag tim lub zos Hmoob puag tim thiaj li pab tau Lab xwb no ces thaum ntawd Lab thiaj khiav tuaj pais puag tim lub zos Hmoob ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd ces Lab tus txiv laus lawv qaug dej qaug cawv ces lawv sawv los ces ua cas ho tsis pom Lab tuaj ua hauj lwm ces tus txiv laus ntawd kuj tseem nug tias ua cas tsis pom Lab tuaj ua hauj lwm, kom txib tub txib mus nug Lab seb ua cas Lab tsis, nug Lab niam seb ua cas Lab tsis tuaj hauj lwm na. Lub sij hawm ntawd ces kuj tseem, Lab ob tug txiv laus tus tub txib tseem tuaj tom Lab tsev tuaj nug Lab niam ces Lab niam kuj tseem qhia tias Lab tau mus txhom ntses nrog Lab ob tug phooj ywg lawm xwb, Lab thiaj tsis tau tuaj ua hauj lwm, es kom thov cia tag kis tso Lab mam li tuaj ua hauj lwm no na. Ces lub sij hawm ntawd yawg Tub Dam ob tug tub txib nws kuj mus hais li ntawd rau yawg Tub Dam ces yawg Tub Dam kuj tseem xav tias yog tiag no. Nyob rau hmo ntawd ces yawg Tub Dam cov phooj ywg kuj tsis tau mus tsev ces lawv kuj tseem tau rov qab haus dej haus cawv dua hmo ntawd ib hmo ntxiv thiab na. Haus hmo ntawd ib hmo ntxiv ces rov qab qaug ces rov qab pw dua na, ces tag kis sawv ntxov ces lawv tsim los ces lawv mam sawv mus tsev, tab sis yawg Tub Dam mam li hais tias cas Lab tsis tuaj ua hauj lwm dua thiab no ces lub sij hawm ntawd nws cov qhua twb mus tsev tag ces nws mam nkag mus saib nws lub txaj ces ua cas nws lub txaj leej twg twb muab tsoo nkag mus saib hauv tas lauj. Ces Tub Dam mam paub tias yog Lab, Lab nkag mus hauv txaj Lab paub ntawd tas Lab thiaj tsis tuaj ua hauj lwm no ces sij hawm ntawd ces yawg Tub Dam mam txib kiag nws cov tub txib li 10 tawm leej mus kiag tom Lab niam tsev ces mus nug Lab niam tias Lab rau twg lawm no ces Lab niam hais tias, Es me ntxhais Lab, nws tseem tom peb ua si ib pliag nws mam los no ces Tub Dam ntawd ua heev li heev muab riam los twb kiag rau Lab niam caj dab tias seb Lab niam puas qhia, Lab niam tsis qhia ces muab Lab niam tua kiag xwb no. Ces sij hawm ntawd ces Lab niam tias, Ab, me ntxhais Lab, cov phooj ywg tuaj nws tsis mus ua si nrog cov phooj ywg xwb, nej tsis ntseeg li, nej kuj nrog kuv nyob no ib pliag tsaus ntuj ces nws los xwb tiag no ces Tub Dam ua tsis tau li cas ces Tub Dam thiaj li nrog nws niam nyob ntawd tos na, tab tos tos ib chim ua cas tsaus ntuj lub hnub twb qaij kiag tsis pom Lab los li ces Tub Dam npau taws heev heev ces tias kom Lab niam qhia xwb, yog Lab niam tsis qhia ces muab Lab niam hlais caj pas kom tuag kiag tam sim no xwb no ces lub sij hawm ntawd ces Lab niam luaj peb suab nrov nrov tas zog ces Lab niam tias tsis qhia, yog hais tias Tub Dam yuav tua ces kom kav tsij tua xwb. Teb chaws txawm hais tias Tub Dam no yog ib tug neeg zoo pab teb pab chaw los Lab niam yeej paub tias Tub Dam no yog ib tug dab ntxwg nyoog noj neeg nqus ntshav lim hiam. Thiab Tub Dam no yog leej twg? Tub Dam ces tseem yog ib tug txiv tsov nqus nqus lawv cov ntshav hauv lub zos hauv tib neeg thiaj li tuag tau yam txawv tshaj plaws no. Lub sij hawm ntawd ces Tub Dam chim heev ces Tub Dam cia li muab rab riam tib suam ua Lab niam ntshav txaws tsuas ces Lab niam thiaj tau tuag kiag lawm. Lub sij hawm ntawd cov zej zog cov niam txiv pej xeem lawv sawv daws lawv kuj pom coob coob kawg nkaus li, tab sis vim Tub Dam no yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab nws yog tus tswv hauv lub zos hauv ces ua rau cov zej zog ntawd yeej ua tsis tau li cas rau nws. Nws muaj tub teg tub tam ntau ces ua rau zej zog ntawd sawv daws cia li ntshai yeej ua tsis tau li cas li na. Thaum lub sij hawm Tub Dam muab Lab niam tua tuag ntawd lawm ces Tub Dam nws kuj los pem tsev maj nroos nroos los pem nws lub tsev ces nws kuj nkag kiag rau nws hoob txheev khawv koob ces pov rhees nws Lab lub tsho rau nws ob tug ntsuj plig tsov ntawd hnia tag nrho ces nws txheev kiag zaj khawv koob ces muab lub ob tug tsov ntawd tso, tso ob tug tsov ntawd tawm pais tias kom ob tug tsov ntawd mus nrhiav kom tau lab, mus nrhiav tau lab kom muab lab tom, kom lab tuag, muab lab nqus ntshav kom lab tuag mus, tsis yeem pub lab coj nws lub qe coj mus qhia rau teb chaws paub kiag li no na. Tau lub sij hawm thaum lab khiav tuaj ntawd ces khiav tuaj rau ntawm lub zos Hmoob ntawd ces lub sij hawm ntawd lub zos Hmoob ntawd nws kuj tseem muaj ib tug txwj laus neeg nws tau tuag nram tag sim neej ces lawv kuj tseem tab tom tuaj mus faus tuag faus qauv na. Lub sij hawm ntawd ces tus txwj laus neeg ntawd nws kuj yog ib tug neeg ua neej xwm teb xwm chaw thiab ces nws thiaj tau hu tej me tub me nyuam thiaj tau hu Siv Yim kom Siv Yim tuaj pab lawv tuaj saib looj mem es qhov chaw lawv yuav faus lawv txiv no na. Lub sij hawm ntawd lawv kuj ob peb leeg thiab Siv Yim thiab, ces lawv tuaj saib qhov chaw ntawd saib looj mem thiab lawv coj lawv txiv tuaj faus rau qhov ntawd. Lub sij hawm ntawd ces Siv Yim kuj pom hais tias cas muaj ib tug ntxhais khiav puag tim tuaj, tuaj rau ntawm peb lub zos no yog Hmoob los yog Nplog, kom ob peb tug txiv neej ntawd khiav mus puag nram kwj ha nrad mus pab thiab mus tos tus ntxhais ntawd los rau pem lawv, es cas tus ntxhais ntawd yuav khiav tau txog siav qhi xwb. Ces ob peb tug txiv neej ntawd thiaj nqis mus coj tau lab los rau ntawm qhov chaw lawv zais qauv faus tuag ntawd na. Thaum lub sij hawm lab los txog ntawd lawm ces lab thiaj tau hais tag nrho ib puas tsav yam qhia tej xwm txheej tag los rau Siv Yim paub. Ces Siv Yim paub ces Siv Yim kuj tseem dam kiag cov nplooj qaub vaj txhib peb lub ntsis ntawd coj los cheb lab kiag nplawm lab kiag muab nplawm cheb kiag pov tseg na. Ces thaum lawv faus qauv tuag tas ces lawv los mus tsev ces Siv Yim tseem yog tus lawv qab ces Siv Yim kuj muab cov nplooj qaub vaj txhib ntawd cheb kiag tej niag, cheb kiag tej niag xyw phem thiab dab phem dab tsis zoo ntawd, dab tuag tshaib tuag nqis muab cheb kiag peb tib ces pov kiag rau nram qab ke ces lub sij hawm lawv los tsev ces Siv Yim tias, hnub no peb tuaj faus qauv peb tuaj faus tuag mas muaj ntau yam xwm txheej mas tsis zoo kiag li no phem heev, kom sawv daws los txog pem vaj pem tsev mas kom kav tsij nyias caiv nyias tsis yeem tawm mus qhov twg kiag thiab tsis txhob tawm mus kev deb kiag li na. Thaum lub sij hawm lawv los txog pem tsev na ua cas lub ntuj mas tsaus nti xwb ho cua daj cua dub mas hiav ntws xwb ho lub ntuj mas pos huab nti zoo nkaus ntuj twb yuav los nag li ntawd mas txaus ntshai heev. Ces Siv Yim thiaj hu kiag rau cov txiv tsev ntawd ob peb tug txwj laus ntawd los kom sib tham sib sab laj ces lawv tias, hmo no mas raws li qhov peb mus faus tus faus qauv faus tuag ntawd mas yuav tsum muaj xwm txheej tej yam tsis zoo xwb xwb li, thiab tus ntxhais no raws li tus ntxhais no qhia mas nws khiav tuaj no mas peb yuav tsum tau caiv, yeej tsis paub tias hmo no yuav muaj tej yam es tej yam xwm txheej dab tsi tshwm sim hauv peb lub zos no thiab tsis paub tias yuav muaj tej ntsuj plig dab tsov dab tsi los no, kom nyias kav tsij caiv nyias thiab kom nyias mus vaj mus tsev mas mus muab es cov nplooj txiv duaj thiab nplooj txiv qaub vaj txhib ntawd coj los sib tim es rhais rau ntawm ob lub qhov rooj, rhais rau qhov rooj tag thiab qhov rooj txuas, es kom txhua txhua yim yuav tsum coj mus txais li ntawd zoo ib yam caiv na, kom maj nrawm nroos mus. Thiab tsis tag li ntawd Siv Yim kuj muab kiag ib co khaub hlab liab coj los txeev kiag khawv koob ces muab faib kiag rau cov nyob hauv lub zos hauv ib leeg ob txoj ib leeg ob txoj coj mus kom muab rhais nrog ob rem nplooj txiv duaj thiab nplooj qaub vaj txhib ntawd muab sib tim rhais rau ntawm qhov rooj tag thiab qhov rooj txuas txhua txhua yim mas tsum fiab daim ntxaij daim pov tawb ntawd thaiv ua zoo ib yam li caiv, kom cov niag ntsuj dab tsov phem ntawd thiab dab tuag tshaib tuag nqhis ntawd, dab qus ntawd txhob nkag los tau rau hauv lawv lub vaj lub tsev na. Thiab tsis tag li ntawd Siv Yim kuj tseem hais tias kom cov zej zog hauv nyias kav tsij mus caum nyias txheeb nyias ze los yog nyias kwv nyias tij, cov mus ua liaj ua teb deb ntawd kom mus caum los vaj los kom los hauv vaj hauv tsev kom tag vim tias hmo no mas yuav muaj tej yam tsis zoo tshwm sim rau hauv lawv lub zos hauv no na. Thaum Siv Yim hais li ntawd tas ces kuj tseem muaj ib tug niam tais nws khiav khiav tuaj hais rau Siv Yim hais tias es tseem tshuav nws tus tub thiab nws tus txiv nkawd tuaj mus ua luam rau nram zos Nplog lawm, es twb mus tuaj tau, twb mus tau ob hnub ob hmo no lawm. Hmo no ces nws tus txiv thiab nws tus tub nkawd yuav los nyob rau hmo no thiab no na. Ces Siv Yim nws thiaj tau kom cov zej zog ntawd sawv daws mus nrhiav ncau xyoob mab thiab kom mus nrhiav quav nyab nplej tuaj rau Siv Yim no na. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv kuj ntshai ntshai kawg nkaus li ces lawv ob peb leeg txiv neej yawg lawv kuj sib pab mus nrhiav, ib co kuj mus nrhiav ncau xyoob mab, ib co kuj mus nqa quav nyab nplej tuaj rau Siv Yim. Ncau xyoob mab no ces lub sij hawm ntawd ces yeej cov laus ntawd yeej muaj ncau, lawv yeej ua tau ncau ntau ntau pov saum nthab tib co dub nciab pov saud ces mus muab cov saud los xwb na. Thaum lawv nqa tau ncau thiab quav nyab nplej tuaj ces Siv Yis kom lawv muab ua, muab viab ua ib tug maj zeej rau Siv Yis ces lawv thiaj ua tau ob tug maj zeej rau Siv Yis na. Thaum lawv ua tau ob tug maj zeej rau Siv Yis ces Siv Yis thiaj muab kiag ob daim ntawv nyiaj ntawd coj los ces Siv Yis xeev khawv koob kiag ces Siv Yis muab Siv Yis ob tug ntiv tes ntawd tom kiag tau los los ntshav ces Siv Yis muab lo kiag rau ob daim ntawv nyiaj ntawd ces Siv Yis txawm mus zaum kiag qaib tes qaib taw txhawv khawv koob ces thaum Siv Yis txhawv khawv koob tag ces Siv Yis muab kiag ob daim ntawv nyiaj ntawd lo kiag rau ob tug maj zeej ntawd lub hauv siab, thiab Siv Yis kuj kom lawv mus txua rau ob rab ntaj qaub vaj txhib thiab ob rab ntaj txiv duaj los rau Siv Yis thiab. Thaum lawv txua rau ob rab ntaj ntawd los txog lawv muab rau Siv Yis ces Siv Yis kuj txawm muab kiag ob rab ntaj ntawd pov rees rau Siv Yis ob tug maj zeej ntawd ces Siv Yis kuj txawm tshuab kiag khawv koob peb pas rau ob tug maj zeej ntawd. Ces thaum lub sij hawm ntawd ob tug maj zeej ntawd cia li sawv tsees ua kiag ob tug neeg mas loj siab ho dub dub tawv mas ntxim muaj zog kawg nkaus li. Ces Siv Yis hais rau ob tug maj zeej ntawd tias, Npawg Tooj thiab npawg Hlau, kuv muaj lus txib neb, kuv hais rau neb, neb mus zov pem lub ncauj ke pem zov na. Yog hais tias tib neeg nkag los no ces neb mam cia nkag los na. Ho yog hais tias yog dab xwb ho tej niag ntsuj plig tsis zoo, dab tsov dab qus tej ces neb tsis yeem pub nkag los rau hauv lub zos no kiag li na. Thaum Siv Yis hais ntawd tag ces Siv Yis tshem kiag Siv Yis daim ntaub ces Siv Yis tias kom mus no ces nkawd kuj txawm ua kiag ob tug neeg mus nyob pem ncauj ke pem lauj. Thaum lub sij hawm ob tug npawg Tooj thiab npawg Hlau nkawd pem nyob pem lub ncauj ke pem zov ces Siv Yis yeej hais rau cov ob peb tug txiv neej yawg no hais tias, Leej twg muaj phom ces kom kav tsij npaj phom na, muaj hneev muaj riam los kom kav tsij npaj, ho nej cov poj niam me nyuam ces kav tsij mus pw hauv txaj kom tsis yeem tawm los li. Thaum lub sij hawm ntawd ces cov txiv neej ces leej twg muaj phom ces yeej nqa phom tuaj, sawv daws cov txiv neej sawv daws nyob zov hmo. Lub sij hawm ntawd ces cov txiv neej es hauv lub zos hauv no ces tseem sawv daws txom txom nyem ib yam xwb na, tsuas yog muaj ib ob yig ntawd nws thiaj li muaj phom xwb na. Dua li ntawd ces lawv kuj tseem siv hneev thiab siv riam xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd lawv kuj ua tau lub lawj ces lawv sawv daws nce, cov txiv neej Hmoob ntawd nce mus nyob saum lub lawj saud zov ho Siv Yis ces Siv Yis kuj nqis los nyob hauv qab lawj no, Siv Yis kuj npaj Siv Yis cov nyuj ciab thiab cov nyuj ncau tshis ncau ntawd nyob hauv no tos seb yam tsiaj dab tsi yuav nkag los hauv lub zos no xwb na. Thaum lub sij hawm ntawd tib pliag xwb ces cas aub mas tom tsaug ntws tsaug nyes rau pem ncauj ke xwb na. Lub sij hawm ntawd ces cov aub mas kaum tawm tus mas tom ntsuj qees rau pem tib pliag xwb ces ua cas cov aub mas sib tw dhia los rau tom cov neeg no mas twb coj dhia pov tw npoob los rau tom no xwb lauj. Ua cas los mas ntsia mus rau pem ncauj ke na ua cas muaj ib tug tuag mas lwj tsis lwj o o o mas los tib tug txhav qhoj xav qhi txog pem, tseem sia cov khaub hlab liab khaub hlab ntsuab thiab rau sab khau maj khau ntuag thiab los txog pem ncauj ke pem lauj. Ua cas tus tuag ntawd ces ho yog tus hnub ntawd kiag lawv mus faus tuag ces tseem yog tus txiv hlob ntawd na, los txog pem ncauj ke los ruj ruam ruj ruam rau pem ces thaum los txog kiag yuav txog hauv zos ces npawg Tooj thiab npawg Hlau nkawd thaiv kiag hais tias, Phooj ywg, koj twb tuag lawm, koj tsis yog cov neeg nyob hauv zej hauv zos no, kom koj tsis txhob los. Yog koj ntev ces koj tu peb yam, koj luv ces koj tu ob yam xwb na no ces tseem npawg Tooj thiab npawg Hlau nkawd hais li ntawd rau tus dab ntawd los tus dab ntawd yeej tsis quav ntsej li, nws yuav ua kom nws nkag los kom tau hauv lub zos hauv xwb no xwb na. Lub sij hawm ntawd nws los ze ze kawg nkaus li ces npawg Tooj thiab npawg Hlau nkawd thiaj tib ntag rau nws caj dab nws tu nrho thiab tseem tib ntag rau nws lub cev ces tu kiag ua peb yam lauj. Ces tus dab ntawd tseem qw ib suab quaj ib suab nrov nrov hais tias, Kuv cov me tub me nyuam, nej tuaj pab kuv os, nej tsis tuaj pab kuv ces zaum no lawv muab kuv tua kuv yuav tuag lawm tiag tiag, nej yuav tsis tau pom kuv lauj no ces tseem ua tib lub suab quaj nrov ntxhe puv nkaus lub zos ntawd mas txias siab ho tuaj tib co cua txias txias no no xwb na. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws thiaj kuj ua kiag rau ob tug ntsuj plig ntawd tawm khiav kiag ntawm lub cev dab ntawd lawm na. Tiag tiag mas tus dab ntawd mas nws yeej tuag nws lawm os, tab sis mas ob niag dab tsov ntawd tus ntsuj plig ntawd nkag rau tus dab ntawd lub cev ces thiaj los li ntawd xwb na. Lub sij hawm ntawd ob niag ntsuj plig tsov ntawd ya khiav ces kuj ua rau Siv Yis poob siab ces Siv Yis ntshai na, ces Siv Yis thiaj li hais kiag kom lawv nqa xyab thiab nqa ntawv tuaj rau Siv Yis. Thaum lub sij hawm lawv nqa tuaj txog rau Siv Yis ces Siv Yis muab cov xyab thiab cov ntawv ntawd hlawv kiag, txhos caug thov kiag tswv ntuj tswv teb tswv chaw ntawd thiab kom es pab Siv Yis kom thiab fiv lub yeem es tus tsis kub ntswj peb ntxees ntawd kom pab kom tua kom tau ob tug ntsuj plig phem ntawd pov tseg. Yog tias tua tau lawm no ces mam pauj lub yeem ntawd rau tswv teb tswv chaw no na, thiab thov kom tswv teb tswv chaw ntawd pab pov hwm pov yawm lawv lub zos ntawd no na. Thaum Siv Yis fiv yeem tag li ntawd ces kuj rau Siv Yis ib nyuag kaj siab zog, ces Siv Yis kuj rov qab los nyob kiag rau nram lub hauv paus ntoo nram no. Ua cas tib pliag xwb ces ua cas tseem pom ib txiv tub ntawd tseem siv los lawm na. Ua cas tseem siv los los puag pem ncauj ke los duj duam duj duam txog pem ncauj ke ces thaum los txog kiag ntawm Siv Yis ob tug maj zeej ces Siv Yis ob tug maj zeej ntawd kuj thaiv kiag, muab ob rab ntaj los thaiv kiag hais tias tsis pub mus, kom ob tug kwv tij Hmoob ntawd nyob qhov ntawd kaj ntug tso yuav mus mam mus no ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, ob tug txiv tub ntawd hais tias nkawd yuav mus hauv nkawd vaj nkawd tsev xwb es txhaum leej twg no ces thaum ntawd ces ob tug txiv tub ntawd muab kiag nkawd tes tsau coj los taw kiag rau ob tug maj zeej ntawd lub hauv siab ces ua rau ob tug maj zeej ntawd kub hnyiab tas lauj. Ces ua rau ob tug txiv tub ntawd nkag rau hauv zos, nkag tau los hauv zos na. Lub sij hawm ntawd ces yeej yog ob tug txiv tub tiag tiag, thaum mus li cas ces los li ntawd xwb lauj. Thaum los txog ntua kiag rau hauv zos no ces ua rau cov kwv tij nyob saum tsob ntoo saud mas tua rawv phom xwb, yuav tua, yuav tua tiag tiag li, tab sis mas ho ntshai tsam ho yog ob txiv tub ntawd ces tua ces ho tau plaub tau ntug thiab na. Ho Siv Yis los Siv Yis kuj tsis paub tias tsam yog ob tug txiv tub ntawd ces ua rau Siv Yis kuj ruam tag li thiab na lub sij hawm ntawd. Ces thaum ob tug txiv tub ntawd los txog ze ze kiag lawm lauj, ces Siv Yis ua tsis tau li cas ces Siv Yis thiaj txeev kiag khawv koob tso kiag Siv Yis ob tug nyuj ncau thiab tus tshis ntau ntawd ces Siv Yis hais kiag rau tias yog tib neeg xwb ces kom kav liam, yog tias yog dab qus, dab phem dab tsov qus ces kom kav tsij nrau kom tuag mus li na. Ces thaum los txog ze ze kiag ces Siv Yis tso plhuav, Siv Yis tshem kiag daim ntaub ntawd ces ob tug nyuj thiab ob tug nyuj nrau thiab tshis nrau ntawd ya mus nrau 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 ob tug txiv tub ntawd mas ua nws ua rau ob txiv tub ntawd ib ce mas ntshav li ntshav mas nkawd nti lawv los hauv av cuag li cov ntseeb muab plev xwb na. Ces ua rau lawv pom ces lawv yeej hlub tshaj plaws li. Tab sis mas ua rau ob niag dab sw tsov ntawd, ob niag sw tsov ntawd nyob hauv lub cev hauv ces nkawd ua tsis tau ces nkawd thiaj xav tias yog yuav sib tawm tsam nrog Siv Yis hauv zej hauv zos thiab ntawm cov chaw du du tus tus ntawd xwb ces ntshe nkawd yuav tsis yeej. Nkawd mam li tos tawm tsam nrog Siv Yis tom hav zoov hav tsuag ces thiaj ua rau nkawd ya tawm khiav lawm na. Lub sij hawm ntawd ces ob niag sw tsov ntawd tawm khiav ces Siv Yis ob tug nyuj ciab thiab nyuj nrau ntawd kuj ho tsum teb rov qab los ua ob niag quav ciab, niag nyuj quav ciab thiab niag tshis quav ciab poob kiag av lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Siv Yis mam kom lawv mus khaws los ob tug neeg los ces los ob tug neeg ntawd ces ob tug txiv tub ntawd ces sab sab zoo li twb yuav tuag lauj. Ces mam coj ob tug txiv tub ntawd los hauv tsev ces Siv Yis mam li ua khawv koob rau, npuav ib pas dej mam txuag rau ces mam tsuag rau ib txiv tub ntawd ces ib txiv tub ntawd mam hnov mob mob ho ntxais ntxais cuag li roj tawg kub rau xwb lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces hais tias yog ob tug txiv tub ntawd hnov li ntawd no ces yog kheev lawm es kom coj mus pw so no na. Thaum lub sij hawm coj ob tug txiv tub ntawd coj mus pw so ces tag kis kaj ntug ces ob tug txiv tub ntawd mam hnov ces mam hnov ob tug txiv tub ntawd ces nkawd yeej tsis paub dab tsi, nkawd yeej tsis nco qab dab tsi li na. Ces lub sij hawm ntawd ces Siv Yis hais rau lawv tias kom tsis txhob ntshai, Siv Yis txog lub sij hawm Siv Yis yuav los tsev lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces Siv Yis thiab Siv Yis poj niam lawv yuav tau los vaj lawv tsev. Thaum Siv Yis yuav los tsev ces Siv Yis kuj kom lawv mus hlais nqeeb rau Siv Yis ces lawv kuj mus sib pab mus hlais tau ib co nqeeb ces thiab lawv kuj muab cov nqeeb ntawd coj los ntxias ua tej tug tej tug ces kuj ntxias tau ces Siv Yis kuj txheev khawv koob rau kom coj cov nqeeb ntawd coj mus ncig rau lawv lub zos kom cov sw phem cov sw qus ntawd txhob nkag lawv hauv rau hauv lawv lub zos. Ces Siv Yis ua rau lawv ces lawv coj mus cab ncig lawv lub zos ces Siv Yis yuav tau los tsev ces Siv Yis hais rau lawv tias kom lawv tsis txhob ntshai, Siv Yis twb fiv yeem tswv teb tswv chaw pab lawv lawm mas thiab Siv Yis twb ua cov nqeeb los thaiv mas cov dab ntawd yeej nkag tsis tau los lawm. Es cia Siv Yis, thaum Siv Yis tua tau ob tug dab ntawd lawm mas ces Siv Yis lawv mam tuaj pauj lub yeem ntawd no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Siv Yis thiaj coj Lab thiab Siv Yis poj niam lawv thiaj tau los vaj los tsev thiaj los tom Siv Yis lawv lub tsev lawm na. Thaum sij hawm Siv Yis lawv los tsev ces Lab no nws niam thiab nws txiv, Lab niam thiab Lab tus niam laus nkawd tuag tas ces Lab tsev neeg kuj tsis tshuav leej twg, tshuav Lab ib leeg lawm xwb ces Lab kuj tshuav ib tug nus es yog tus txiv hlob tus tub yog tus nus npaws ntawd. Ces Lab kuj los nrog Xis Yis nkawd nyob tau ib ntus ces zoo nkaus li Xis Yis saib Lab zoo nkaus Lab tsis paub nyob, Lab tsis txawj lus Hmoob thiab, noj zaub noj mov los lawv yog Nplog xwb ces lawv noj li Hmoob noj ces nkaus lawv noj tsis tau ces nyuaj nyuaj ces Lab thiaj tau thov Xis Yis tias kom Xis Yis pab xa Lab mus nrog Lab tus nus thiab tus nyab nkawd nyob no na. Ces Xis Yis nws thiaj tau noog Lab tias Lab tus nyab thiab tus nus ntawd nyob qhov twg ces Lab thiaj qhia lub zos rau tag ces Xis Yis tias, Au, lub zos koj mas kuv kuj paub kawg tab sis lub zos koj mas nws yuav nyob deb heev, yog peb mus mas ntshe yuav yog peb hnub peb hmos peb thiaj li mus txog na. Thiab Xis Yis kuj tau hais kom Lab npaj es tag kis tej ces lawv yuav npaj sawv kev no na. Lub sij hawm ntawd ces Xis Yis thiaj mus tau mus hais hauv lub zos hauv kom muaj ob tug tub hluas ua Xis Yis khub es lawv tau mus xa Lab pug rau puag tim Lab lub zos, Lab tus nus lub zos Nplog ntawd na. Ces Xis Yis kuj mus hais tau ob tug tub nyob hauv zos ua Xis Yis khub ces lawv thiaj li tau sawv kev tawm tuaj mus xa Lab lawm. Tau lub sij hawm ntawd ces lawv yeej mus tau ob hnub ob hmos ces twb yog hnub thib peb kiag lawm, twb yuav txog Lab tus nus lawv lub zos ces tshuav li ib tav su tej ntawd ces txog lawm no. Tau lub sij hawm ntawd ces nws kuj tsaus ntuj thiab ces lawv kuj tseem mus pom ib lub qab zeb pem ces Xis Yis kuj hais rau Xis Yis ob tug tub tias kom nkawd pais saib seb puas zoo so es hmo ntawd lawv yuav pw ntawd no ces mus saib saib ces kuj du du kawg ces Xis Yis thiaj hais tias kom lawv mus txiav nplooj tsawb los hmo no lawv los pw so ntawd rau taws ntawd no na. Tau lub sij hawm Xis Yis los so ntawd rau taws ntawd ces noj hmo tag ces ua rau tus ntxhais Nplog thiab Xis Yis ob tug tub es nrog Xis Yis tuaj ntawd mas lawv sab sab kawg nkaus li, twb tuaj tau ob peb hnub ob peb hmos no ces ua rau lawv sab sab kawg nkaus li na. Ces ua rau lawv kuj tseem tsaug zog tas lawm, tab sis Xis Yis mas nws yeej ntaus xov xeeb tau nkaus tsis tshua zoo, nkaus yeej muaj ib yam dab tsi caum caum lawv qab no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Xis Yis nws kuj tseem thau kiag nws ib tug tub ntawd rab phom coj los so so, ces muab txoj phuam so so ces Xis Yis kuj tseem muab ib lub mas txwv nyiaj coj los ntsaws rau hauv rab phom ntawd thiab. Tsis tas ntawd Xis Yis kuj de, muab Xis Yis thooj quav ciab ntawd coj los de de ib lub quav ciab coj los pov rau hauv lub, nrog lub mas txwv nyiaj hauv thiab Xis Yis kuj muab kiag ib qho av coj los ua khawv koob tshuab tshuab khawv koob rau ces muab qhov av ntawd hliv nrog lub mas txwv nyiaj thiab thooj quav ciab ntawd nyob ua ke na. Thaum lub sij hawm Xis Yis tswm kiag tau Xis Yis rab phom ntawd ces Xis Yis muab tiag rau Xis Yis lub xub pwg kiag ces Xis Yis tsom zoo zoo tsom qoob qoob ces los paj rau saum ib ceg, ib ceg ntoo saud ces hnov ib lub suab tsov mas quaj nyooj laws rau puag nram qab ha lawm xwb na. Ces lub sij hawm ntawd ces Xis Yis tseem, Tsov tom no tuag tsis tuag, twb nyob tsis nyob twj ywm, muaj plhus diav ua nws tuag kiag zaum no sas. Qhov Xis Yis tuaj ntawd ces Xis Yis yeej pom hais tias tus ntsuj plig tsov ntawd yeej caum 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 Xis Yis lawm tau ib hnub no thiab. Xis Yis yeej pom tus ntsuj plig tsov ntawd ob lub qhov muag mas liab nyob saum ib ceg ntoo sawv ntsia ntsoov Xis Yis lawm xwb ces Xis Yis thiaj li rau ntua Xis Yis rab phom rau tej uas nws nyooj laws rau puag nram qab ha lawm na. Ces lub sij hawm ntawd kuj tseem ua rau tus ntxhais Nplog thiab ob tug tub ntawm no ces hais tias, Txiv hlob, es twb lig lig koj tseem tuaj dab tsi os no ces thaum lub sij hawm ntawd ces lawv hnov lub suab tsov ntawd ces ua rau lawv ntshai thiab lawv tsis pw tsis tsaug zog li os lub sij hawm ntawd. Ces Xis Yis kuj tseem hais tias, Tsis muaj dab tsi os ob tug me tub, twb yog muaj ib niag daj vog lawv peb qab tuaj, kuv thiaj muab tua tab sis tsis ua cas, twb khiav lawm, nej kav tsij tsaug zog txhob ntshai no na. Ces lub sij hawm ntawd kuj ua rau lawv ntshai ces lawv tsis tsaug zog kiag li lawm thiab. Lawv thiaj sawv los nrog Xis Yis nyob kuj khuav kuj khuav ces ib chim ces yuav kaj ntug 3 moos ntawd ces kuj ua rau ib niag tsov ntawd ces tuag, ib tug tsov ntawd tuag ib tug lawm ces tshuav tus kwv no yog tus tsov ntawd. Ces nws kuj ua khawv koob tshuab khawv koob rau ces ua rau tus ntxhais Nplog thiab ua rau Xis Yis ob tug tub nrog Xis Yis tuaj ntawd mas sab sab tsaug tsaug zog mooj nkawd ces nkawd cia tsaug zog lauj. Ces tshuav Xis Yis ces mooj npaum cas los Xis Yis yeej tsis tsaug zog li na lub sij hawm ntawd. Vim hais tias Xis Yis mas nws yeej muaj nws ib co khawv koob thiab nws yeej muaj nws ib co dab neeb thaiv nws ces tus tsov ntawd nws txawm los mooj npaum cas los mooj ob peb lwm los Xis Yis yeej tsis tsaug zog li na. Tib pliag ntshis xwb ces ua cas tseem muaj ib tug nas txheeb los ze ze Xis Yis ces los quaj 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 ntawm Xis Yis ib sab ces Xis Yis txawm hais rau tus nas txheeb ntawd tias, Au, me txiv teb txiv chaw, puas yog hais tias muaj tej yam tsiaj phem tsiaj tsis zoo nkag los rau peb ze ze peb no koj thiaj los quaj los qhia peb puas yog? Yog hais tias yog no ces ua koj tsaug nawb, es peb paub peb mam ceev faj peb tus kheej kom tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai es koj kav tsij mus koj nawb no ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus nas ntawd cia li ntsiag to tsis ua su sab qhov twg tuaj li lawm na. Thaum lub sij hawm ntawd ces mam ua rau Siv Yis es hnov to thiab ib ce mas xob vog hos plaub hau mas rhais pem dheev xwb lauj, ho zoo li ib ce mas xob xob laim laim pob qav kaw sawv vog xwb lauj. Thiaj ua rau Siv Yis tuam xauv xeeb tau tias muaj yam tsiaj dab tsi mas los nyas nyas lawv thiab los ze ze lawv li lawm. Cas tib pliag ntawd xwb pom tib tug nyuam nas me me ais tas zog tsis zoo ntsia mas twb tsis pom na. Tus me nyuam nas me me ais ntawd coj ib lub tswb thiab los hlib hlib es lub qhov cub ntawd, hlib qhov cub ntawd ces tseem yog los hlib es Siv Yis txoj sia na na. Hlib hlib ces Siv Yis pom ces Siv Yis txheev kiag khawv koob muab kiag ris Siv Yis rab ntaj tib ntaj ua nws tus nyuam nas ntawd tu kiag ob yav ces hnov kiag ib lub suab mas txiv neej yawg mas quaj los ntxhawv pem lub qaum pob zeb pem tuaj no na. Thiab tseem hnov khiav vij voog rau puag tom hav zoov lawm. Ces kiag thaum lub sij hawm ntawd tag nrho ces ntsiag to yeej tsis hnov ib lub suab dab tsi li lawm. Thaum yuav kaj ntug tiag tiag ntawd ces nyob nyob sab nraud ces yeej pom kev tab sis nyob hauv lub plawv zoov hauv ces kuj tseem tsis tau pom kev thiab, kuj tseem pom tab sis pom neeg tsis tau tseeb heev, tseem pom zuj zuag xwb. Ho cov qaib qus hauv los twb quaj quaj kawg li lawm. Lub sij hawm ntawd los Siv Yis ntshai ntshai kawg nkaus, Siv Yis yeej tsis kam pw li na. Vim Siv Yis paub tias yog Siv Yis pw kiag lawm no ces tus ntsuj plig dab tsov ntawd yuav los muab kiag lawv plaub tug ntsuj plig ntawd mus kom tas ces lawv yuav tau tuag mus kom tas. Ces Siv Yis ntshai ntshai kawg li ces Siv Yis yeej tsis kam pw li. Thaum lub sij hawm ntawd cas Siv Yis ntsia kiag mus nram txoj kev na ua cas muaj kiag ib tug txiv neej tuaj taug taug kev nrad tuaj, ua cas taw ib teg tsau tuaj thiab. Tuaj txog ces nws tuaj txog kiag ntawm Siv Yis xub ntiag ces nws tias, Ub npawg, nej tuaj mus dab tsi cas nej ho los pw no no? Ces Siv Yis yeej paub tias tus no mas yeej tsis yog neeg li ces Siv Yis tseem tsis teb kiag. Ces nws saib Siv Yis tsis teb ces nws tig kiag mus ntsia rau tom lub qab zeb ces tseem hais kiag rau tus nkauj nplog thiab ntawd hais tias, Ub, es lab, koj ho tuaj dab tsi no thiab no? Ces thaum ntawd tus nkauj nplog ntawd tsim dheev los ces tus hluas nkauj nplog ntawd pom nws tus nus tuaj txog ntawd hu nws li ntawd ces nws tseem quaj dawv dev khiav los yuav khawm nws tus nus no ces nws tseem khiav los txog kiag ntawm lub ntug cub ces Siv Yis thaiv kiag, Siv Yis tsis pub mus ces Siv Yis tias kom txhob mus, tus ntawd mas yeej tsis yog lab tus nus li no na. Tau lub sij hawm ntawd ces ua rau tus txiv tsov mas npau taws mas chim kawg nkaus li ces nws cia li muab nws tes tsau ntawd yuj si rau av ces cia li yog tib co niag tauj kaub rhuab lawm xwb hos nws mas tshwm plaws ob tug kaus mas ntev ntev ntsej muag nyas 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 rau mus ua kiag tsov ib tug tsov kiag ces Siv Yis thau kiag Siv Yis rab ntaj mas ntsuab xiab los yuav txiav nws ces nws ntshai ces nws dhia kiag rau nram kwj ha ces tseem hnov kiag ib lub suab thob los ntxhe dhawv hais rau Siv Yis tias, Koj niag ntsej muag laus ntawm koj Siv Yis, koj wb mas yuav tsum sib ntsib xwb xwb mas thiaj tag. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces nws kaj ntug lawm ces Siv Yis lawv thiaj tau coj lab los mus rau tom lab tus nus nkawd lawm na. Thaum lub sij hawm Siv Yis lawv tuaj txog ntawm tus nkauj nplog tus nus ntawd lub zos ces thiaj tau muab tus hluas nkauj nplog ntawd tso rau nrog nws nyab thiab tus nus nyob ntawd lawm. Thiab Siv Yis kuj muab ib txoj khaub hlab liab los tsuab ua ib zaj khawv koob khi rau ntawm tus hluas nkauj nplog ntawd lub caj dab hais tias kom tsis txhob hle, yuav tsum coj kom txog peb hlis mas cov dab si tsov ntawd thiaj nrhiav tsis tau nws thiab kom nws hloov npe, tus hluas nkauj nplog ntawd hloov nws lub npe no na. Thaum lub sij hawm Siv Yis muab es tus nkauj nplog ntawd cob rau tus nyab thiab tus nus ntawd lawm ces Siv Yis nws yuav tau maj nrawm nroos los nws lub vaj lub tsev thiab tom hauv nws lub zos no na. Vim Siv Yis nws yeej txhawj xeeb txog nws lub zos kawg nkaus li thiab. Ua ntej thaum Siv Yis tuaj yuav tuaj xa tus nkauj nplog ntawd mas yeej ua rau Siv Yis nws txhawj nws lub zos kawg nkaus ces nws yeej mus fiaj tau plaub nre ntxaij qhov muag thiab muab plaub txoj khaub hlab liab coj los txheev khawv koob zoo zoo tib si ces muab coj los, muab plaub nre ntxaij ntawd thiab cov khaub hlab liab ntawd coj los txhos rau plaub ceg kaum rau Siv Yis lawv lub zos tib si Siv Yis mam tuaj na. Vim lub sij hawm ntawd Siv Yis yuav mus kev deb ces Siv Yis thiaj li yuav tau ua thaiv tej dab txooj dab qus tej dab phem dab tsis zoo tsis pub nkag los hauv lawv lub zos ces Siv Yis thiaj tau ua li ntawd thaiv lawv lub zos no na. Tab sis lub sij hawm thaum Siv Yis lawv tuaj mus tau plaub hnub ces tseem muaj ib tug me nyuam yaus nws mus ua si puag tom ntug zos ces nws tsis paub na, nws tsis paub ces nws tseem pais pom daim ntxaij ntawd ces nws tseem muab rho daim ntxaij ntawd rau los ua ua si tag ces nws muab yuj pov tseg rau nram qab ke lawm no na. Hmo ntawd kiag xwb ces hmo thib ib ntawd kiag xwb ntag na, ces tseem muaj kiag ib tug kaus qaib mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li nkag los lub zos. Lub kaus qaib ntawd mas muaj ib tug kub mas muaj ib tug kub ntawd ntev li ib lub kua txob liab thiab os, cia li nkag los nrog cov qaib nqig nyob hauv lub zos hauv los ua si ho noj noj qhauv ntawm tej phab ntsa ntawd mas yeej tsis ntshai neeg li na. Thaum lub sij hawm ntawd ces kuj muaj cov txwj laus neeg ntawd ob peb leeg ntawd pom thiab ces lawv tias kom tsis txhob thab kiag, tsis txhob tua kiag, thiab tsis yeem txav ze tus kaum qaib ntawd li kav liam vim tias lawv sawv daws yeej ntshai na. Ces tus kaum qaib ntawd kuj tseem nrog cov qaib nyiag nyob nyob hauv zos ib tsam tsaus ntuj ces nws kuj tseem khiav mus lawm. Ces tom qab ntawd hmo ntawd ua cas muaj ib niam txiv nws mus nram teb mus zov teb, es cas mus pw tom teb ces hmo ntawd ib niam txiv ntawd cia li tuag nram teb lauj. Ces yeej tsis paub tias yog vim li cas ho tuag li, zoo nkaus li cia li pw pw es tuag zoo nkaus cov neeg tsaug zog xwb na. Ces lawv kuj tseem coj los, ib niam txiv ntawd coj los ua dab ua qhua pem zos no lawm. Ua cas nyob rau hmo thib ob xwb, ua cas txawm sim muaj kiag ib tug twm npua teb na, ces cia li nkag los hauv zos lauj. Tus npua teb ntawd mas seeb seeb kawg nkaus li, cia li los nrog lawv cov npua nyiag nyob tsaus ib wg ntawm tej ho noj qhauv ntawm tej xwb na. Thiab cia li los nrog cov npua nyiag ntawd sib txeeb qhauv noj ntawm tej nkauj npua dog dig li lauj. Ces kuj ua rau cov txwj laus neeg ntawd ob peb leeg pom ces lawv kuj xav tias, cas yuav muaj tej xwm txheej no txawv tshaj plaws li na, tsis tau pom dua li. Vim tias hmo thib ib ces nws los kiag tus kaum qaib ntawd los xwb twb muaj ib niam txiv ntawd tuag kiag nram teb, es hmo no thiab nws los kiag tus twm npua teb los no, xyov yuav muaj dab tsi tshwm sim li lauj lub sij hawm ntawd. Hmo ntawd kiag xwb ces tseem sim hnov hais tias muaj peb txiv tub lawv tuaj kab qav thiab tuaj kab ntses nram kwj ha nrad, es xyov yog vim dab tsi lawv cia li tuag tag nrho peb leeg tib si nyob nram tus kwj ha nrad. Thaum ntawd ces ua rau zej zog haj yam ntshai lauj, thiab yeej tsis paub xav hej li hais tias yog vim li cas lawv ho tuag, peb txiv tub ntawd tuag li cas yeej tsis muaj leej twg paub kiag li na. Los kiag rau hmo thib peb xwb ces kuj tseem los kiag ib tug lau nraj, ib tug lau nraj dawb mas dawb paug zoo nkauj kawg nkaus li, cia li los nrog kiag cov qaib nyiag noj qhauv ho ya plig plawg ntawm tej phab ntsa ntawd mas yeej tsis ntshai txog tib neeg ib qho li no na. Tib pliag kiag xwb ces tus qaib, tus nraj dawb ntawd cia li nkag plho rau ib lub tsev na. Lub tsev ntawd no ces cia li muaj ib tug poj niam muaj ib plab me nyuam loj loj txog txog caij kawg nkaus nws tab tom yuav los so na. Ces tus nraj dawb ntawd cia li nkag plho kiag rau lub tsev ces mus thom kiag hnab txhuv ntawd ob peb teg ces tus poj niam ntawd ntsia pom tus nraj dawb ntawd ces thaum thom hnab txhuv ntawd ces nws hnov tau tias mob nws lub plab tiag tiag npaum nkaus li. Tus nraj ntawd thom nws lub plab na, ces tus nraj ntawd thom kiag ob teg ces tus nraj ntawd khiav tawm plaws kiag ces ua rau tus poj niam ntawd mob plab heev heev lauj, zoo nkaus yuav yug me nyuam tam sim ntawd ces tib pliag lub sij hawm ntawd tus nraj dawb ntawd ya kiag khiav ces tus poj niam ntawd txoj sia cia li tu nrho kiag tuag kiag rau ntawd lawm thiab na. Ces thaum lub sij hawm ntawd nyuam qhuav tau peb hmo xwb ces hauv zaj Saub Siv Yis lawv lub zos ces cov neeg tuag ces twb plaub tsib leeg ho twb tuag sib laub sib lug lawm lauj. Lub sij hawm thaum Yaj Saub Siv Yis nws rov qab los txog nws lub zos nws lub vaj lub tsev ces nws los txog ces tib neeg mas quaj zom zaws ho tej qeej tej nrua ntawd mas nrov nqaj to xwb lauj. Ces thaum ntawd ua rau Yaj Saub Siv Yis nws mob siab heev heev kawg nkaus, nws thiaj nkag tsuag mus saib tias yog ua cas vim dab tsi no ces lawv twb mam li qhia lauj. Ces thaum ntawd Yaj Saub Siv Yis mas cem lawv hais tias, ua cas nej yuav mus tsis txim txiaj li? Kuv twb ntshai ntshai los cas tseem ntshai tau thiab. Kuv twb ntshai tsam zoo li no na, kuv thiaj ua plaub daim ntxaij coj mus txhom rau ntawm peb lub zos plaub ceg kaum zos, es ua cas thaum kuv yuav mus kuv twb hais rau nej tib si lawm ne, ua cas nej tseem tsis saib nej tej me tub me nyuam es tseem muab cov ntxaij ntawd rau ua dog ua dig, es peb lub zos thiaj muaj tej xwm txheej zoo li no ntag los pob. Thaum lub sij hawm zoo li no lawm ces yeej ua tsis tau li cas li lawm na. Yeej muaj ib tug neeg ntshe nws txhob txwm siab phem txhob txwm ua rau peb xwb. Lub sij hawm tam sim no nws twb tav su lawm, tav su dua no twb yuav tsaus ntuj lawm na. Hmo no ces yeej kawg zoo li qub, tib tug xwb qub xwb. Cov hluas nej kav tsij saib thiab, seb hmo no tseem tshuav leej twg tseem pw nruab liaj nruab teb nej kav tsij mus caum los kom tag na. Lub sij hawm ntawd ces Siv Yis thiaj tau txij li 10 tawm leej txiv neej yawg sib faib mus caum cov neeg pw nyob rau nruab liaj nruab teb ntawd kom los hauv vaj los tsev kom tag nyob rau hmo ntawd na, tsis yeem pub ib tug pw rau tom teb kiag li. Thiab tsis tag li ntawd Siv Yis tseem kom lawv pem muab cov niag ntxaij thaiv qhov muag Siv Yis ua thaiv ntawm plaub ceg kaum zos ntawd muab rho pov tseg kom tas, es kom yeej meem qhib kev lug rau cov niag dab txooj dab qus ntawd nkag los hauv zos ntag na, cuab kev lug rau cov dab ntawd nkag los. Ces thaum sij hawm nyob rau hmo ntawd ces Yaj Saub Siv Yis nws yeej los txheev nws cov khawv koob tib si tos lawm ntag na. Ua cas tib pliag ntawd xwb zoo nkaus lub hnub tab tom yuav poob, thiab zoo li tib neeg tab tom los tom teb zawm los zawm zaws ntag. Lub sij hawm ntawd ua cas cia li los kiag ib tug heev nyuj quas mas loj kawg nkaus, ho kub mas ntev ziaj plias, ho ob lub qhov muag mas ci qus, ho nkoos tsuab plij pliaj plij pliaj mas heev tshaj plaws li, pom dab tsi mas nrau dab tsi xwb. Nws los pem los pom tej qaib tej npua mas nws yeej muab nrau ua nws plab hnyuv mas tsau lug, pom neeg los nrau neeg, pom nyuj pom twm los nrau nyuj nrau twm li mas, pom dab tsi ces yeej muab nrau kom tag nrau kom tuag mus li mas. Tus txiv nyuj ntawd mas heev tshaj plaws li, txaus ntshai tshaj plaws li mas ua rau tib neeg pom mas neeg ntshai tshaj plaws, lawv yeej tsis kam tawm los, lawv sib tw khiav mus nkag nyob hauv tsev xwb na. Mas nws yeej los muab lawv tej vaj tej tsev nrau, muab tuav ua dog ua dig, tuav lwj tuav liam thiab. Yog ib tug txiv heev nyuj mas qus tshaj plaws heev tshaj plaws, yeej tsis muaj leej twg txav tau ti kiag li na, tsis muaj leej twg txav tau ze li lauj. Ces lub sij hawm ntawd Siv Yis kuj ua tsis tau li cas ces Siv Yis thiaj ua kiag ib zaj khawv koob rau ib tug pas, ces Siv Yis coj tus pas ntawd coj mus ntsia kiag rau tus heev nyuj ntawd tus hneev taw na. Thiab Siv Yis kuj ua kiag ib lub voj hlua tshuab kiag khawv koob peb pas ces muab tso kiag ze ze ntawm tus hneev taw ntawd ces tib pliag ntsis ces tus nyuj ntawd kuj rov qab hnia ntsaus ntshis ntsaus ntshis nws tus hneev taw qhov qub ces nws rov qab los nres kiag rau ntawm tus hneev taw qub na. Ces lub sij hawm ntawd ces Siv Yis thiaj muab txoj hlua ntawd chua kiag tus nyuj ntawd tau nkaus tus heev nyuj ntawd caj dab, tus heev nyuj qus ntawd mas dhia heev tiag tiag thiab qw thiab nqov thiab mas heev tiag tiag, muab tej ntawd nrau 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 tej av ntawd khi tag li lauj. Lub sij hawm ntawd mas tus heev nyuj ntawd mas ua dig lwj dig diam li kom dim txoj hlua ntawd los dig npaum cas los yeej tsis dim li na, vim tias Siv Yis yeej tshuab khawv koob zoo zoo rau txoj hlua ntawd ces tus nyuj ntawd dhia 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 ntev loo lauj ces dhia tsis dim li ces cas tib pliag xwb ces tus nyuj ntawd tam sim txawv kiag ua ib tug. Tus nyuj ntawd cia li los yog ib tug nyuj mas seeb seeb tshaj plaws li lawm, yus mus kov los nws nyob nyob twj ywm nyob tib pob, koj kov kiag nws taub hau nws tus kub los ob lub qhov muag ntshai ntshai, nti ntawm doom ntawm doom rub rau no nws yeej tsis ua cas rau koj li na. Thaum lub sij hawm ntawd ces Siv Yis thiaj mam li los ua khawv koob rau ib tais dej ces Siv Yis thiaj mam npuav kiag ib pas dej ces tib tsuag rau tus nyuj ntawd ces mam ua rau tus nyuj ntawd cas lawv cia yaj ntshis los ua kiag ib tug nyuj quav ciab me me ais poob los paum rau hauv av lawm xwb lauj. Ces Siv Yis mam nqa niag nyuj ntawd coj los pov rau pem Siv Yis thaj neeb na. Thaum Siv Yis los txog pem Siv Yis thaj neeb ces Siv Yis muab niag nyuj quav ciab ntawd pov rau ib lub phaj pem ces Siv Yis thiaj los zaum neej xa ma thib saib seb yog leej twg yog tus tso tus nyuj ntawd tuaj na. Thaum lub sij hawm Siv Yis los zaum ntawd ces Siv Yis qi muag mus hauv sab ntsuj plig ces Siv Yis kuj mam pom tias muaj ib tug yawg nplog laus yog thaub tub dam ntawd ntag lauj, yog tus tso tus nyuj quav ciab ntawd tuaj ces nws txheev tom nws lub thaj mas nws mas fws ntws si ho tej tes tej taw ntawd tej lub cev ntawd mas ntshav mas liab vog xwb mas nws txheev mas fws ntws si ho lem zoj pem lem zoj nrad xwb lauj. Thaum lub sij hawm ntawd ces Siv Yis nws thiaj mam paub tias tus yawg nplog laus ntawd tus yawg tub dam ntawd no ces tseem yog tus yawg nplog es tso cov ntsuj plig dab tsov ntawd thiab yog tus tsim tej teeb meem txhua tsav txhua yam yav tag los ntawd na. Thaum lub sij hawm Siv Yis pom tas Siv Yis paub li ntawd ces ua rau Siv Yis tsim siab heev rau qhov tias Siv lub zos neeg tuaj coob kawg nkaus li ces Siv Yis tias, Niag tsov tom no koj nyiam heev diam, muaj plhus diam kuv sim ua koj tuag kiag soj no ces Siv Yis thiaj muab niag nyuj ciab ntawd coj mus chob rau tus chav lav tooj ces Siv Yis muab ci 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 no ces thaum lub sij hawm Siv Yis muab niag nyuj ciab ntawd ci ces ua rau tus yawg nplog ntawd ces ib ce mas kub lug ho yeej ua tsis tau pa li mas qw thiab quaj qw nti mas kub heev qw los los vaj vab da los hauv av xwb lauj. Ces kuj ua tsawm rau tus yawg nplog ntawd nyob tsis tau nram tsev li ces ua cas tib pliag thaum yuav kaj ntug Siv Yis txawm ci ci tsis nco qab saib xwb ces tus yawg nplog ntawd txawm sim caij kiag ib tug neev tuaj txog ntua ntawm Siv Yis qhov rooj mas fws ntws si ho ib ce mas kub lug ho li ncauj mas qhuav qheev zoo nkaus nqhis dej. Nws kuj tseem nkag plho los rau ntawm Siv Yis lub qhov cub ces los hlib cuag cuag tau nkaus nws tus nyuj tsiab ces nws luag ib suab nrov nrov. Siv Yis thau kiag Siv Yis rab ntaj neeb tib txiav tib ntaj rau nws ces nws pawv ntais ces nws ces siv ya plho tuaj muab tib kaug Siv Yis sab xub pwg ua nws ntshav liab vog xwb lauj. Ces ua rau Siv Yis sab xiv zaum ntua ntawd ces nws rov qab txia kiag los ua ib tug neeg nce kiag tus nees, nplawm kiag nws tus nees caij nees khiav kiag mus lawm. Lub sij hawm ntawd ces rau Siv Yis sab heev Siv Yis tsis tau ces Siv Yis thiaj li tau ib riag rau Siv Yis tus ncej tas ntawd ces txoj hlua ntawd, tej txoj hlua ntawd tu nro ces Siv Yis rooj nta npuj ntawd txhais kiag los teb rau ua tus nees thiab tus txiv tsov ntawd tuag kiag rau ntawd lawm thaj chaw ntawd li lawm thiab. Vim Siv Yis yeej paub tias tus yawg tub dam ntawd mas nws yeej yuav tuaj xwb, li cas los nws yeej tuaj hleb kom tau nws tus nyuj ciab xwb. Yog tias nws tseem tsis tuaj thiab ces Siv Yis muab nws ci ib hmo ntxiv ces nws haj yam sab ces ua rau nws yeej kawg tuag xwb xwb. Ces Siv Yis yeej paub tias nws yuav tsum tuaj xwb ces Siv Yis thiaj tau npaj Siv Yis rooj ntav npuj ntawd zoo zoo tos nws na.